hästi praegast seisid ära. Tarvas otsis ka kannatlikult, aga... Jurka Tamm, lips ja täitsa vaba tee sinna vasakule poole. Ja hästi pall liigub lõpuks Veidemanni kolmene ja Viimsi läheb 3-0. Sten täiesti üksi pane ära, ei. Ja siit kohe ärristab jooksma, aga ilmselgelt ei lähe lahendama kuna. Ja siit veel selline sööt ja Karli on nips ülevalt alla. See oli sinna lihtsalt jäänud. Ja Sten Saaremäel siis ikkagi on ärrise vastu ja Jurka Tamm. Milline sööt saakis, et hästi võistkonnikult välja mängu. Ja Sten Saaremäel siis ikkagi on ärrise vastu ja Jurka Tamm. Milline sööd saakis, et hästi võistkonnikult välja mängu. Passaar. Seal võetakse lihtsalt Tipassaarel pall käest ära. Tahab seal kohtunikelt midagi saada, aga samal ajal juba saakis paneb palli ülevalt alla. Ja... Nüüd, kuidas vana meister üles läheb. Ammastega rõngas. Vorm on hea 34-aastasel viiekordsel Läti meistril, aga mulle tundub tõesti, et Tarval tänasel päeval seda kvaliteetiga nende mängijate baasil. Kui tänasel päeval ei saa. Ja Kaido siin hästi praegast noor kolleegi õpetas. Ja nüüd ärrit, põmm ja tuleb. Devin Harris vana koduklubi vastu praegu piirrünnakus. Noor kolleegi õpetas. Ja nüüd ärrit, põmm ja tuleb. Devin Harris vana koduklubi vastu praegu piirrünnakus.